Hello. Hello. Mir sinn hei. God of War. Part. No 007 Session. Ja, dat hei ass 007 Session. Ech maachen direkt weider, mir si jo gutt ënnerwee fir duerchzespillen. Ja, also maachen ech déi dee Blödsinn elo fäerdeg hunn. Reitschäft. Do hate mer dach schonn eng Kéier. Wéi gesot, cool Kamerapositioun. An Dropkick geet zwar erëm op. Déi loossen net méi cool, loossen näischt Neits méi. Jo. Dach, dat ass nach ëmmer cool. Oh, eppes fir dech. Si mir wierklech gläich fäerdeg? Ja, ech weess net. Ass no der Büchse direkt den Ares? Also, Nee. wat dann nach? Nee, elo kënnt nach eppes. 3 Götterstatuen. Ja. An das Büchse schon. Also schon. Das Büchse endlech. Fir dës Session ass se schon lo do. Wéi kriss du esou vill Combo bäi, wou s de näischt mëss? Well ech meng Geeschter lassgeschéckt hunn. Ah sou. Kusch jo guer net mat. Wat sinn ech elo gestuerwen? Hues du gesinn? Der man ultra Damage héier! Wahrscheinlech wars de irgendwie am, am Ding do stungs, ne? Wéi So buggy, buggy shit and stuff. Ah, do kënnt iwwer Ah, Feier raus. sou. Och wahrscheinlech do hannen dann och. Scheiß. A wéini kënnt do Feier raus? Is dat random? Ass och léif, dass du kee Schued kriss. Ja, du kuck ganz zum Schluss vun der Animatioun bleif ech ëmmer stoen. Ja. Nee. Ah, Am Fong da net. rennen ech einfach wieder. Ja. Normalerweis stierfs du dann do, das géif ech soen. Hä? Ech géif soen, normalerweis géifs du do stierwen. Nee, du bass schon net wieder komm. Ah, déi, déi do si sou schäiss, gell, déi Dinger do. Mhm. Stierf elo schon, weess Ja. du? Gebe ich da direkt. Aha. Ech bass de dout. Ja, ech krut awer Schued do. Mhm, mhm, mhm. Dum, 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 dum. Ech kann dir Schützen maachen, ne? Hä? Ech kann dir do d'Schützen dout maachen, ne? Da kanns du op der Plattform esou stoe bleiwen. Oh, du wollt ech awer net wierklech. Nee, do kënnt d'Feier, egal wéi. Na, kanns du awer futti maachen. Ech passe ech war dat do elo. Mhm. Jo, ähm, wat gëtt der Neits? Wat giff et Neues? Ähm, den, den, mir gratuléieren dem Laurent zu senger Treizième. Way. Dat ass nach net offiziell, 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 mee inoffiziell, offiziell. Dach awer. Okay, dann halt. Ja, mee mä Richard huet jo just indirekt am Moral confirméiert, dass ech duerch sinn. Maja. En huet net gesot, du bass duerch, mee en huet gesot, brauchs der keng Gedanken ze maachen, Ja, ja. du bass sécher. Der war Juhu! Jo, ech sinn elo en diploméierten Elektrotechniker. Ja. An du Sascha? Ech ginn Engleschproff. Da, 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 da. Ju. Ja, elo sinn ech um Steier, elo däerfs du eppes zielen. Ech kucken nach deng Taktik un. Mee ech weess net wat, ech hat ech hat der Meenung du misst Tarpin killen. Dat schéngt jo net sou gewiescht ze sinn. Wéi mécht ee Magie? L2. Ech hunn déi falsch geholl, ech hu guer näischt gemaach. Ass déi falsch, jo? Disco. Voilà. Nach eng Disco. Soll ech? Ja. Dat do ass blöd. Dat do fannen ech elo richteg blöd. Wann s du do stoe bleifs. Na an? Ja. Wéi klappt dat do elo hei? Ah, do stinn der och nach. Déi hunn ech scho gesinn. Déi hu ech dout gemaach, oder? Oh, dout gemaach. Ja. Ech man d'Leit all gutt dout. Äh, ja. Ja, du hues guer näischt gezielt, wou ech gespillt hunn. Da muss ech elo eppes zielen. Ah, ja, da wëll ech awer elo, dass du necker stierfs, gell? Fir dass du dat kanns express erausschneiden. Ja. So sieht's aus. Verschléisst net einfach. Ech ech schon ëmmer getraff Scheiße. Oder so Scheiße getroffen. Mhm, mhm. Jo, jo, et ass net ëmsoss de Virraum fir Bad Büchse. Wou einfach mol läppegt Feier kënnt, wat een direkt killt. Ne? Wat soll ech dann zielen? Mee dono, no der Büchse misst nach ee Level kommen, da misst mer erëm an Athen kommen. Okay. De coolen Endfight. Mhm. Et ass ëmmer egal wéini ech wiederkommen, fir en Stéck vill Liewen. Wat kriss de déck vill Liewen? Verléieren déck vill Liewen. Hm. Esou vill och net. Déck vill verluer. Mee esou Spaß treffen och ëmmer, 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 ëmmer. Du hues näischt verluer. Ech han Taktik so. Oh, oh, oh. Das war nur die letzte, voilà. Taktik ass lo zum Schluss komm. Ta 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 ta. Orbs hu mer Ta, net ta, ta, genuch. ta. R2. Ein Bild eines Mannes, der mit Zeus kämpft. Es ist ein Bild der Zukunft. Epic Entry. Wien hu mer hei? Figur vun Hades, Figur vun Zeus, Figur vu Poseidon. Do war nach R2. Wou? Hei? Déi aner Säit. Die Staaten der drei Götter, Brüder. Gott Hades, Gott Zeus und Gott Poseidon. Datt se den und Hm? Ach, datt se den und äh, Mhm. gekierzt hunn. En epesche Film, wou ech näischt däerf soen. Die Büchse der Pandora. Lo kënnt de Film eraus. Kratos, deine Suche ist zu Ende. Als erster Sterblicher hast du die Büchse der Pandora gefunden. Es ist noch Zeit, Athen zu retten. Bringe die Büchse zurück in meine Stadt und töte damit Ares. Kehre zurück nach Athen, Kratos. Kehre zurück und rette meine Stadt. Ech hu mächteg Schwäerter. Ech huelen eng Truh a schloen se op de Kapp. Ja. An du fiers erop? Nee. Nee, fir erof. Ah, dat ass Spigel elo. What the fuck? Ja. Ech hu just geduet esou, denk ma, Ah, ma, das wird dicke, ja. dicke Mindblow, esou, esou, esou. Das fir Ënne, erof. ënne geet méi wäit an du fiers awer esou erof an dann esou, hä, fuer ech erop? An dann esou, nee, an dann, hä? Ech géif emol sinn. Nee, Magan. Jo. Dat ass ëmmer esou. Dat ass ëmmer esou. Hei muss de dréck. Oh, muss déi ganz Schäiss schleefen, nee? Mhm. Léisst sech net schleefen. Ah nee, dat geet just esou, voilà. Schleefen elo bis op Athen duerch d'Wüst. Jo. Gëtt bestëmmt e Film, oder? Muss elo man. Bringe die Büchse der Pandora zurück nach Athen, Kratos. Ohne sie kannst du Ares nicht töten. Bin awer wierklech ganz esou wéi lafen, oder? Dach, et na 11. Jo, ech mengen do muss ech mer awer eng gutt afale loossen, dat do ass net esou spannend. Mal kucken. Nach tausend Jahren war die Büchse der Pandora endlich befreit. Kratos besaß nun das Mittel, um den Kriegsgott zu töten. Weit weg in Athen wusste Ares, dass Kratos Erfolg gehabt hatte. Nun denn, Spartaner, du hast Zeus kostbare Büchse gefunden. Aber du lebst nicht lange genug, um sie zu öffnen. Dafür sorge ich. Leb wohl, Spartaner. Du wirst auf ewig in den Tiefen des Hades verrotten. Als das Leben aus Kratos entwich, kehrten seine Gedanken zu jener Nacht zurück. Selbst im Tod wichen die Erinnerungen nicht von ihm. Denn wie sollte er vergessen, seine Familie getötet zu haben? Ein grausamer Trick, ersonnen vom Gott des Krieges. Mein Weib, mein Kind, wie? Ich ließ sie in Sparta. Du hast meine Erwartungen erfüllt, Kratos. Jetzt, wo dein Weib und Kind tot sind, kann dich nichts mehr halten. Du wirst noch stärker werden. Du wirst zum Tod selbst. Doch als die Flammen den Tempel verschlangen, Erkannte Kratos seinen wahren Feind in dem Gott, der ihn einst gerettet und der ihm nun alles genommen hatte. Ares! Von dieser Nacht an wirst du für alle sichtbar ein Zeichen deiner schrecklichen Tat tragen. Die Asche deines Weibes und Kindes wird auf ewig an deiner Haut haften. Und dieser Fluch ließ alle erkennen, welch Untier er geworden war. Mit weißer Haut, gefärbt von der Asche seiner toten Familie, war der Geist Spartas geboren. Am Ende, im Tod, hatte er versagt. Als die Schergen des Ares die Büchse nahmen, schwand das Leben aus Kratos und seine Seele fiel in die Feuer des Hades. Und Kratos fiel in die Unterwelt, in den Fluss Styx, dessen starke Strömungen selbst den stärksten Sterblichen zu seiner letzten Ruhe zu bringen vermochten. Aber Kratos war noch nicht bereit für die letzte Ruhe. Er wollte leben, zur Erde zurückkehren und seine Suche vollenden. Lass los, Narr! Reiß mich nicht in diesen verfluchten Fluss! Ich habe dort oben noch eine Aufgabe. Und die werde ich erfüllen. Du schon wieder? Au! Jo! Wat has du gesot? Ah jo. Dat Aim. Dat Aim. Ja. Krass. Jo, an ähm, de Kapitän hu mer scho rëm erofgekickt. Jo, an hei op der Wirbelsail-Déngen. Wirbelen. Klenge Fanger. Jo. Mat 100.000 klengen Wirbelen. Wirbelfangeren. Fangerwirbelen. Maja. Hale mer op an Ja. maachen Dat war déi lescht Folg. Wéi et ausgeet, soe mer iech net, dir musst d'Spill selwer kafen. Sou. Maja, bis dann. Bis dann. Ciao. Ciao. Dat war Witz. Dir musst net kafen. Bis dann.